Komið sæl, Anna Elísabet heiti ég og verið velkomin á kynningu ellilífeyri. Á Íslandi þriggja þrepa kerfi. Í grunninn eru almannatryggingar þar sem réttindi byggja á búsetu. Ofan á það erum við með skyldubundin atvinnutengda lífeyri þar sem réttindi byggja á iðgjaldagreiðslu. Og í lokin það valfrjáls sparnaður, viðbótarlífeyrissparnaður. En hvað eru almannatryggingar? Almannatryggingar eru opinbert lífeyriskerfi þar sem markmiðið samtrygging, tekjujöfnun og félagslegt öryggi. Hlutverk almannatrygginga að tryggja ákveðin lágmarkslífeyri og því hafa samtímatekjur áhrif til lækkunar lífeyris. Ellilífeyri í almannatryggingakerfinu, þar eru upphæðir ákveðnar árlega af stjórnvöldum. Sækja þarf í öllum lífeyrissjóðum áður en sótt ellilífeyri til Tryggingastofnunar. Ellilífeyririnn tekjutengdur sem þýðir að samtímatekjur lækka greiðslur ellilífeyris. Ellilífeyrir fer í uppgjör. TR ber að endurreikna greiðslur þegar skattframtal liggur fyrir og þá uppgjör sent út í maí ár hvert. En hvað atvinnutengdur lífeyrir? Það skylda að greiða í lífeyrissjóð. Við greiðum 4% iðgjald af launum í lífeyrissjóð og atvinnurekandi greiðir 11,5% mótframlag. Að ræða ævilanga lífeyrir en flestir hefja töku lífeyris við 67 ára aldur. Greitt í samræmi við ávinnslu. Atvinnutengdur lífeyrir getur verið samtryggingarsjóður eða séreignasjóður. Og atvinnutengdur lífeyrir hefur áhrif á greiðslur frá Tryggingastofnun. Síðan við með valfrjálsan sparnað sem utan við 15,5% skylduiðgjaldið, viðbótarlífeyrissparnaður. Við greiðum þá 2-4% iðgjald til viðbótar við skylduiðgjaldið en þessi sparnaður hefur ekki áhrif til útreiknings á greiðslur ellilífeyris hjá Tryggingastofnun. En almennt ellilífeyrir greiddur við 67 ára aldur. Það búseta sem síðan ákvarðar hvað mikið viðkomandi á rétt. Réttindi byggð á búsetu, lögheimili í minnst 3 ár á Íslandi. Full réttindi miðast við 40 ára búsetu á Íslandi á aldursbilinu 16 til 67 ára. Hægt að búa 11 ár erlendis án þess að réttindi lækki hér á landi. Sé skemmri tíma að ræða greiðist í hlutfalli við búsetutíma. Einstaklingur sem býr á Íslandi í 20 ár öðlast 50% rétt. En það hægt að hefja töku lífeyris fyrir 67 ára aldur. Það hægt að hefja töku lífeyris við 65 ára aldur. En þá varanlega lækkun ellilífeyris að ræða. Skilyrði fyrir þessum greiðslum að samþykkt hafi verið umsókn greiðslu lífeyris frá öllum lífeyrissjóðum þar sem umsækjandi á rétt. Varanleg lækkun reiknuð út frá tryggingafræðilegum grunni. Til dæmis, ef töku ellilífeyris flýtt 24 mánuði, þá nemur lækkunin 12,24% sem þýðir að réttur til greiðslna 87,76%. En það einnig hægt að fara í hina áttina. Það hægt að fresta töku lífeyris gegn varanlegri hækkun ellilífeyris. En þá þarf að fresta töku lífeyris úr lífeyrissjóðum samhliða töku ellilífeyris frá TR til að eiga rétt á hækkun. En þetta gildir fyrir einstaklinga fædda 1958 og síðar. Heimild til að fresta töku lífeyris til allt að 80 ára aldurs. Og hækkunin einnig byggð á tryggingafræðilegum grunni það bil 0,5% hækkun fyrir hvern mánuð. Síðan hægt að sækja hálfan ellilífeyri á móti hálfum lífeyri frá lífeyrissjóði. En hér krafa alltaf 50% atvinnuþátttöku. Hærra almennt frítekjumark heldur en í hefðbundnum ellilífeyri 325.000 krónur á mánuði og þetta hluti af þessum sveigjanlegum starfslokum. Samhliða töku ellilífeyris hægt að sækja heimilisuppbót. Ellilífeyrisþegar geta sótt heimilisuppbót ef þau búa ein, hvorki gift né í sambúð. Njóta ekki hagræðis af því að búa með öðrum og búsett á Íslandi. Hjón geta skráð sig á sitt hvort lögheimilið en réttur á heimilisuppbót ekki til staðar hjá hjónum.
Heimilt hins vegar að greiða heimilisuppbót til lífeyrisþega ef maki dvelur á stofnun fyrir aldraða. Með umsókn ellilífeyri þarf að skila tekjuáætlun. Í tekjuáætlun koma fram þær heildartekjur sem umsækjandi mun hafa samhliða greiðslum frá TR. Tekjuáætlun forsenda þess að hægt sé að reikna út greiðslur. Því mjög mikilvægt að vita hvað viðkomandi að fara að fá úr lífeyrissjóð áður en sótt ellilífeyri hjá Tryggingastofnun. Tekjur sem þú fær fyrir töku ellilífeyris hafa ekki áhrif á útreikning. Dæmi, einstaklingur sem byrjar á lífeyri 1. ágúst, tekjur fram að þeim tíma hafa ekki áhrif á útreikning greiðslna. En umsóknarferli lítur þá svona út. Það þarf að byrja á því að skoða lífeyrissjóðuna og sækja ellilífeyri hjá lífeyrissjóðnum. Og það þarf að fá upplýsingar hvað viðkomandi að fá úr lífeyrissjóð. Síðan sótt ellilífeyrir til Tryggingastofnunar og það gert í gegnum island.is eða á mínum síðum TR. Með umsókn ellilífeyrir þarf að skila inn tekjuáætlun og það einnig gert í gegnum mínar síður TR. Greiðslur hefja síðan 1. næsta mánaðar eftir að sótt En þá stóra spurningin hvað fæ ég? Á heimasíðu Tryggingastofnunar reiknivél og það hægt að nota reiknivélina til þess að átta sig á hvaða greiðslur viðkomandi getur fengið. Það mjög gott að hafa bara allar upplýsingar tiltækar eins og til dæmis hvað að fá úr lífeyrissjóði, að fá einhverja vexti og ætlar að nota skattkortið hjá Tryggingastofnun. Allar þessar upplýsingar slegnar inn í reiknivélina og viðkomandi reiknivélin gefur síðan svar miðað við þær forsendur sem slegnar inn. Það mjög gott að fara í gegnum þetta ferli til þess að átta sig á upphæðinni sem að einstaklingur mun fá frá Tryggingastofnun. Á árinu 2025 þá ellilífeyrir 347.521 krónur. Heimilisuppbót 87.817 og samtals þessar greiðslur 435.338 krónur. Þetta með þá við full réttindi. En það ákveðin frítekjumörk, en frítekjumörk sá punktur þegar aðrar tekjur byrja að hafa áhrif. Almennt frítekjumark á allar greiðslur, þær fjármagnstekjur og lífeyrissjóðstekjur, 36.500 á mánuði. Sérstakt frítekjumark vegna atvinnutekna 200.000 á mánuði. Ef tekjur fara umfram frítekjumark, þá 45% lækkun á greiðslum hjá TR vegna tekna. Hérna einfaldur útreikningur, við með dæmi einstakling sem með lífeyrissjóð upp á 136.500 á mánuði. Tekjur upp á 36.500 hafa ekki áhrif og þá stendur 100.000 krónur eftir sem kemur til útreiknings. 45% lækkun eða 45.000 kemur til lækkunar á lífeyri. Þannig að fullu lífeyrir 347.521 og við drögum 45.000 frá og þá stendur eftir lífeyrir upp á 302.521. Þessi mynd sýnir samspil ellilífeyris og lífeyrissjóðstekna og við sjáum það að eftir því sem að lífeyrissjóðstekjur hærri, því minna greitt frá Tryggingastofnun. Það einhver réttur til staðar til ellilífeyris ef heildartekjur undir 808.769.000 krónur á mánuði. Og það einhver réttur til staðar til ellilífeyris og heimilisuppbótar ef heildartekjur undir 774.458 krónum á mánuði. En það best að nota reiknivélina til þess að sjá hver möguleg útkoma Síðan hægt að sækja frá lífeyrinn greiddan í einu lagi og þá ekki mánaðarlega greiðslur að ræða. Þá greitt eftir að árlegt uppgjör á lífeyrisgreiðslum hefur átt sér stað. Getur hentað þeim sem ekki að reiða sig á framfærslu sína frá TR. Þetta þá einstaklingar sem með lífeyrissjóðsgreiðslur og fjármagnstekjur yfir 700.000 krónur á mánuði. En svona lítur lífeyrisárið út. Það sótt lífeyrir og sett inn tekjuáætlun. Lífeyrir síðan reiknaður og einstaklingum fær síðan mánaðarlega greiðslur.
Næstu áramót eftir að einstaklingur byrjar á lífeyri, þá gerir TR tillögu að tekjuáætlun fyrir viðkomandi. Og það er mjög mikilvægt að fara yfir þessa tekjuáætlun til að vera vissum að hún sé í samræmi við aðrar tekjur. Þannig að við erum með tvær mjög mikilvægar dagsetningar, það er desember og maí. Í lok desember þá birtum við tillögu að tekjuáætlun og greiðsluáætlun fyrir þá komandi ár. Og það er mjög mikilvægt að fara yfir tekjuáætlunina. Í maí þá er endurreikningur og uppgjör vegna síðasta árs þegar skattframtal liggur fyrir og er niðurstaða birt með bréfi á mínum síðum. Þeir sem hafa búið eða starfað í öðru landi geta átt rétt á lífeyrisgreiðslum frá því landi. Réttindin eru til komin vegna samninga milli landa. TR kannar rétt einstaklinga vegna búsetu í öðrum ríkjum. Umsókn er á mínum síðum og heitir umsókn ellilífeyri frá öðru ES-ríki. Umsóknir á milli landa geta tekið allt að 6 mánuðum. Einstaklingar sem hafa hug á að flytja erlendis geta í ákveðnum tilvikum flutt ellilífeyri með sér. Ísland hefur gert samninga á sviði almannatrygginga við nokkur lönd. EES-samningurinn er stærsti samningurinn, síðan er Norðurlandasamningur, Bandaríkin, Kanada og Bretland. Þannig að TR greiðir ellilífeyri til þessara landa og en ekki annara. Það eru síðan önnur réttindi sem er hægt að sækja samhliða greiðslu ellilífeyris. Bifreiðastyrkir eru fyrir hreyfihamla og það er uppbót eða styrkir til bifreiðakaupa. TR greiðir líka uppbót vegna rekstursbifreiða til hreyfihamlaða ef að þeir hafa fengið samþykkt hreyfihamlaða mat. Félagslegur viðbótarstuðningur er félagsleg greiðsla fyrir einstaklinga sem hafa ekki áunnið sér rétt til lífeyris vegna skammrar búsetu á Íslandi. Krafa er gerð varanlegt dvalarleyfi, ekki er greitt úr landi, en greiðslur félagslegs viðbótarstuðningsins er að hámarki 90% af ellilífeyri. Greiðslustaðfesting berst mánaðarlega á mínar síður TR. Greiðslustaðfesting sýnir upphæð sem að viðkomandi á rétt á, forsendur sem að koma fram í tekjuáætlun og útreikning miðað við fyrirliggjandi forsendur. Mikilvægt er að skoða greiðslustaðfestingu hver mánaðamót. En samantekt á réttundum til ellilífeyris, almennt myndast réttur við 67 ára aldur. Hægt er að fresta eða flýta töku ellilífeyris, hægt er að óska eftir greiðslu einu sinni á ári. Aðrar tekjur sem aflað er samhliða greiðslum frá TR lækka lífeyri frá TR. Það eru önnur möguleg réttindi eins og bifreiðamál, barnalífeyrir, heimilisuppbót og félagslegur viðbótarstuðningur. Með umsókn þarf að fylgja tekjuáætlun og það þarf að láta vita hvort að viðkomandi ætlar að nota skattkort á mínum hjá Tryggingastofnun eða hjá lífeyrissjóðnum. Síðan er mikilvægt að skoða greiðsluáætlun sem að birtist í kjölfar úrskurðar ellilífeyri. En TR er með nokkrar þjónustuleiðir og upplýsingagjöf. Við bindum fyrst á heimasíðun okkar, tr.is, þar sem er hægt að nálgast allar almennar upplýsingar. Síðan eru mínar síður TR sem er innri vefur fyrir viðskiptavini. Það er hægt að nota rafræn skilríki til þess að komast inn á þá síður, en þar má senda erindi og þar eru birt bréf og þar birtist tekjuáætlun og greiðsluáætlun. Það er síðan þjónustumiðstöð í Hlíðarsmára 11 sem er opin alla virka daga frá 10 til 3. Það er hægt að panta viðtal í gegnum Núna appið þegar byrjaðir er að huga töku lífeyris. Það eru fulltrúar hjá sýslumönnum landallt og síðan er símaver sem er opið alla virka daga frá 10 til 3. Við vekjum athygli á að til þess að fá uppgefnar persónulegar upplýsingar þarf viðkomandi að vera með leyninúmer, en leyninúmer er hægt að nálgast á mínum síðum. Ég þakka kærlega fyrir og vona að þessi kynning hafi komið ykkur að gagni. Gangi ykkur vel.